Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami dari kelompok Kimia B1 ingin melakukan praktikum siklus air hujan tentang presipitasi air hujan. Sebelumnya, perkenalkan nama saya Reza Monika dengan NIM M0404241001. Saya Zara Amalia Marufa dengan NIM F140124108. Saya Faris Kiamada dengan NIM F3401241067. Saya Akil Obaidillah Kaisar dengan NIM G8401241241042. Praktikum ini bertujuan menganalisis perubahan fase dari gas atau uap air menjadi cair atau tetesan air hujan melalui proses kondensasi yang terjadi akibat penurunan suhu. Yang digunakan ada 2 buah cup. Dan bahan yang digunakan ada air panas dan es batu. Untuk memulai praktikum ini, langkah pertama yaitu menuangkan air panas sampai sepertiga cup yang di bawah. Langkah berikutnya itu ambil cup yang kosong, kemudian ditutup menciptakan ruang tertutup. Lalu langkah ketiga yaitu untuk menaruh beberapa es batu di atas cup ini. Seperti ini. Kemudian sistem ditunggu selama beberapa menit dan set timer per 1 menit. Lalu pada menit pertama, amatilah di bagian atas jika ada suatu yang menyerupai presipitasi hujan buatan di dalam cupnya. Jika tidak ada, letakkan lagi es batunya di atas. Amati pada menit kedua apakah sudah terjadi tetesan air. Lalu pada menit ketiga bisa dilihat bahwa lebih banyak presipitasi yang mengendap di atas cupnya. Pada menit keempat terlihat embun menjadi lebih besar di atas cup. Terlihat pada menit kelima di atas itu sudah terlihat bahwa endapan-endapannya itu semakin besar dan semakin banyak. Terlihat di sini sudah ada bekas tetesan air dari embun yang ada di atas. Bahan ketika uap air menyentuh bagian dalam cup penutup yang didinginkan oleh es batu, terjadi kondensasi membentuk tetesan air kecil. Di atmosfer, ketika uap air naik ke ketinggian yang lebih tinggi dengan suhu lebih rendah, uap mengalami pendinginan dan mengembun di sekitar partikel debu atau aerosol membentuk awan. Percobaan setelah beberapa waktu, tetesan air yang membentuk di permukaan dalam cup menjadi cukup besar hingga jatuh ke bawah cup menyerupai hujan. Di atmosfer, ketika awan menjadi jenuh dan tetesan air bergabung hingga cukup berat, gravitasi menariknya ke bawah sebagai hujan. Dalam percobaan, es batu menciptakan perbedaan suhu yang mempercepat kondensasi. Dalam peristiwa nyata, udara hangat yang mengandung uap air naik ke atmosfer, mengalami pendinginan di lapisan yang lebih tinggi dengan tekanan yang lebih rendah, sehingga mendorong kondensasi dan pembentukan awan. Percobaan ini menggambarkan bagaimana perubahan suhu dan fase air memainkan peran utama dalam siklus air dan pembentukan hujan. Sama seperti dalam percobaan, hujan di atmosfer terjadi akibat penguapan, pendinginan, kondensasi, dan presipitasi. Perbedaan suhu antara permukaan bumi dan atmosfer atas menciptakan kondisi ideal bagi terbentuknya hujan yang merupakan bagian penting dari siklus air. Cukup sekian dari praktikum mandiri kami, itu saja yang bisa kami jelaskan. Kurang lebihnya mohon maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.